Salam, selamat malam. Pada tugas yang ke-6 ini, saya akan memberikan tutorial bagaimana caranya menambahkan dan mengatur satu filter, menambahkan dan mengatur elemen, serta menambahkan dan mengatur transisi, dan menambahkan dan mengatur efek suara. Di sini saya sudah menyiapkan bahan-bahan yang dibutuhkan. Pertama, saya akan memasukkan gambar dulu di depannya, kemudian video 1, video 2, salah, ini video 4. Saya kecilkan dulu. Video 3, video 4, dan video 5. Oke. Kemudian kita akan menambahkan filter. Kita klik di efek. Di sini banyak sekali filter, kita tinggal memilihnya. Saya akan memilih yang bubble. Ya. Kita bisa mengaturnya di mana yang kita inginkan. Saya mau menambahkannya di sini. Saya mau menambahnya, saya tinggal menarik garis, ya. Sekarang mari kita coba. Lagi anak-anakku, hari ini kita akan belajar tentang ini. Nah, di sini efek, kita bisa memberikan presentasi. Di sini saya mau presentasinya misalnya 25%. Kemudian alfanya saya ingin 90 saja. Atau 95 cukup. Oke, kita coba lagi. Indahnya mengampuni. Kompetensi dasar pada materi ini adalah menambahkan filter sudah, sekarang kita akan menambahkan elemen. Kita klik di elemen. Di sini banyak sekali pilihan, terserah dari yang mana yang kita inginkan. Karena saya berbicara tentang pengampunan, saya mengambil tentang love. Tinggal klik. Terserah kita mau menaruhnya di mana. Saya mau menaruhnya di, misalnya di sini. Mari kita dengar dulu. cerita Nelson Mandela ini. Oke. Kita klik 2 kali. Kita perkecil, misalnya di sini. Terserah mau menaruhnya di mana. Saya mau menaruhnya di sini saja. Oke. Kemudian saya ingin Dari cerita Nelson Mandela ini, kita bisa mempelajari bahwa mengampuni berarti. ya. Dan kemudian tugas selanjutnya adalah kita akan menambahkan transisi. Kita klik di sini. Di sini banyak sekali transisi yang kita bisa pilih. Saya ingin memilihnya yang
slideshow. Saya mau memilih yang mana nih? Misalnya yang ini. Yang ini saya misalnya naruhnya di sini. Saya perbesar dulu. Misalnya saya mau memindahkannya di sini. Sebentar. Hari ini kita akan belajar tentang indahnya mengampuni. Kompetisi. Jika ini kita rasa terlalu lambat, kita klik 2 kali. Kita bisa mengaturnya berapa presentasi yang kita inginkan. Misalnya di sini saya memilih 2 detik. Misalnya 15 detik. Oke, sekarang kita coba lagi. Selamat pagi anak-anakku. Hari ini kita akan belajar. Misalnya kemudian kita mau menambahkan transisinya pada video yang lain. Misalnya kita mau memilih zoom misalnya. Kita tinggal klik dan drag dan kita misalnya taruhnya di sini misalnya. Ya, sekarang mari kita coba. Stop. Nah, di dalam Alkitab kita pun juga akan belajar tentang kasih pengampunan. Oke. Kemudian sekarang kita akan menambahkan sound effect. Di sini banyak sekali pilihan, tinggal kita memilih mau menggunakan yang mana. Misalnya saya mau memilih kamera misalnya. Tinggal kita klik. Tinggal kita tarik saja. Misalnya di sini. Tinggal saya menarik. Ya, misalnya kita mau dia panjang misalnya dia punya. Ya, mari kita dengarkan. Hari ini kita akan Saya pindahkan kembali ke sini. Oke, mari kita dengarkan kembali. Iya, demikianlah tutorial bagaimana
caranya menambahkan filter, menambahkan elemen, transisi, dan efek suara pada aplikasi Filmora. Terima kasih.